Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. Унӑн ячӗ чӑвашсем хушшинче мӗнпур Раҫҫейӗпе янӑрать. Сӑвӑҫсемпе композиторсем ӑна валли ятарласа ҫӗнӗ юрӑсем хываҫҫӗ. Ой, салам, салам. Хальхи вӑхӑтра юмахпа, мифпа е пӗр-пӗр легендӑпа ҫыхӑннӑ ята нумай шырама кирлӗ мар. Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова Вӑрнар районӗнчи Кивҫурт Енӗшре ҫуралнӑ ҫын. Хӑйӗн тӗлӗнмелле вӑйлӑ та илемлӗ сассипе вӑл чӑваш музыка искусствин ҫирӗмӗшпе 21-мӗш ӗмӗрсем хушшинчи тапхӑрта Раҫҫейре пурӑнакан чӑвашсене хӑй тавра пухма пултарчӗ. Ун чух чӑваш кӗввипе ҫыхӑннӑ эстрада жанрӗ ҫулӑм хыпса илнӗ пек ялтӑртатса мӗнпур халӑх туйӑмӗсене ярса илчӗ. Малта пыраканнисен йышӗнче Людмила Семенова. Шкултан вӗренсе тухсанах кулинари енӗпе вӗреннӗ, каярахпа машиностроени техникумӗнчен вӗренсе тухсан Шупашкарти трактор тӑвакансен заводӗнче экономист пулса вӑй хунӑ. Шутласан, пурнӑҫа тӗплӗн хатӗрленнӗ тейӗн. Ку кӑна мар, Питӗрти институтра экономист профессипе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Анчах унта та, кунта та ӑна ялан Турӑ панӑ музыка туйӑмӗпе вӑйлӑ сасси канӑҫу паман, чуна пӑшӑрхантарнӑ. Заводра ӗҫленӗ чух Аврам Бурундуков хорне юрлама ҫӳрет, анчах вӑйлӑ та илемлӗ сасӑллӑ хӗре Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Юрий Васильев хӑйӗн ушкӑнне солист пулса ӗҫлеме чӗнет. Ҫапла вара чӑваш культуринче Людмила Семенова юрӑҫ сасси часах янрама пуҫлать. Малтан ансамбльпе пӗрле ҫӗршывӑмӑрти тӗрлӗ регионта, каярахпа ют ҫӗршывсенче пулать. Мускаври Кремль керменӗнчен пуҫласа Чайковский ячӗллӗ концерт залӗнче, Питӗрпе Хусанти, Ҫӗпӗр хулисенчи, Европӑпа Ази ҫӗршывӗсенчи хулисен чи чаплӑ керменсенче янратать чӑваш юррисене Людмила Семенова. Ятлӑ та сумлӑ, чи пултаруллӑ поэтсемпе композиторсем Людмила Семенована халалласа ҫӗнӗ халавсем ҫыраҫҫӗ. Пин-пин чӑваш ҫынни юратнӑ артиста юбилей ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, пултарулӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунать. Раҫҫей тӑрӑх Чӑваш Республика тулашӗнче те чӑнахах та пулнӑ эпир. Ют ҫӗршывсенче те нумай ҫӳрерӗмӗр унта. 90 ют ҫӗршывсенче пултӑмӑр. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбле пула хамӑр укҫа-тенкӗпе эпир артистсем ниҫта та тухса ҫӳреместпӗр вӗт-ха, хӑвӑрах пӗлетӗр. Концертсем паратӑмӑр-ҫке, унта пирӗн пата ҫавна чӑвашсем пыратчӗҫ. Чӑвашсем пирӗн пур ҫӗрте те пур вӗт-ха вӑл. Вара пыратчӗҫ вӗсем хӑйсем мӗнле тунсӑхланине каласа паратчӗҫ. Пирӗн ҫи-пуҫа куратчӗҫ чӑваш тумӗпеле тухаттӑмӑр-ҫке-ха. Веҫ тытса пӑхатчӗҫ. Ҫав чӑваш халӑх юрри кӑвик-кӑвик кӑвакарчӑн юрласа парӑр-ха тени те пулнӑ чӑнахах та. Юрланӑ, юрланӑ, вырӑсла та, чӑвашла та юрланӑ. Акӑ ӗнтӗ кӗҫех Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет ҫапла вӗт-ха. Ҫӗнӗ ҫул кашни ҫӗнӗ ҫула эпир кӗтсе илетпӗр, уҫӑ кӑмӑлпа мӗнле пулсан ҫӗнни кӗтетпӗр. Ҫав туйӑмсем, ҫав шухӑш-кӑмӑлсем пурин те пурнӑҫланччӑр тесе калас килет. Сывлӑх кӑна сунас килет. Мӗн калас-ха, хальхи вӑхӑтра пире питӗ сывлӑх кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Дмитрий Макаров.